Somindar warmon arania men pen dong mukak rasinja klamalong rong pharu pho sose thengpi aklim ke epon Dongka mukam forest range atum pen ingdeng phokebra ke thom World Environment Day arani mesen pen ke talondun MLA Kilika Hutsi All Party Hills Leaders Conference Arachari ke Jut Koklo James Terang Karbi Anglong Live ada babirta angton pen arjupanik tha Somindar adang pi along Somindar warmon arani along pacheton dunsi dong mukak rasinjak lamalong rong pharo phos se alon ke do abin ke sang athengpi lapen ke chome athesere athengpi aklim ke epon Dongmuka Western Range Karbi Farmer Association na pen Dongmuka PHE atum pen kedanglok penangan hamphang asong atum chirap dunsi Dongmuka rasinja klamalong penangan thengpia klimso ke e pedopon thengpia klim ke e pon pe aprang ECF Rajen rong pia hin pen World Environment Day mate Somindar awarmon arani ke talon pon aputhak klarda pen than pachini pon lapen thengpia klim ke e chot kalitet nangji bonta ke e pontanga thengpia klim ke pareng nangji aputhak sidami kachilang dun akinang sot aputhak ardido jot pen than ponsi rasinja klamalong rong pharo phoso se thengpia klim so ke e sai dengpon lapuson si ke chome a thesere a klim lapen alon ke do abin ke sang a thengpia klim hai hui e pon bangso sai ke dengpon along ACF Rajen rongpi Range Harlongbi Rongphar Deputy Ranger Jugeningti Forester 1 Samsoningti KFA Tiripi Amaiphu Tingkuingti Kongchunbang Soron Singh Rongpi KFA Dongmukak Arupen Chongteron Karbi Jutangasong Tekelangjun Hawar Amaiphu Tarun Taru Atumpen Kedanglok Penangan Hampangasong Asong Japo Lapen Klem Rapet Bangpu Bangpetum Cherap Dunsi Rong Pharo Phoso se thengpia klim ke asai pechun pon মাধ্যমক আমি কাৰ্বি আংলং ৰাইজক এটা মেছেজ দিব বিচাৰিছো যে আমি খালি গছ খালি ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টে খালি প্ৰটেকশ্যন কৰিব এইটো নহয় আমাৰ চবৰে দায়িত্ব আছে যে যিমান সংগঠন বুলিও নহয় গোটেই যিমান পাব্লিক আছে আমি গছটো ৰক্ষণাবেক্ষণ কৰিব লাগিব কাৰণ আমি গছ নথকাৰ কাৰণে আমি বহুত কি কয় টাইমতে আমাৰ বৰষুণ নিদিয়া হৈ আছে আৰু প্ৰকৃতৰ বহুত পলিউশ্যন হৈ আছে Anikanwang ta pati ponik bom lo tuning ta pati lo pineng ta pati iglo lage World Environment Day ke nili tum pinile ichengsi pugali lo since 1972 anikan pensi officially anikanwang ta na pati bom wangi bom lo asi pineng le thota nili tum dak rasingja klamalong ke dak kenang sot umata si pineng bang dak nili tum deng ponik lo asilang litum kises dak ke langjun alang litum president ta na chitong dung iglo apen difu penalang tum Karbi Farmer Association alang tum ta na chitong dung lo Sialang itu mantan nili hin ben kuru eglo alang itu pini la so ajar me eglo nang chirap dun thega pot Dongmuka pen Samsing ingti Karbi Anglong Live Inspired by nature for climate for our future pu athepi riponsi Range Forest Officer Dongkamukam Range Atum Pen Cooperative Piponsi Dongkamukam Forest IB along Ingdeng Phokebra ke thom World Environment Day arani mesen pen katalondun Dongkamukam Range Atum Pen Ingdeng Phokebra ke thom World Environment Day arani ketalon pon along Jesemet pet Prekjam atheng pia klim ke AG aphan hamphang asong atum aphan tame theng pia klim ron pon bomsi theng pia klim pa e pon lo anparta dongkamukam range atum pen tame dongkamukam rong sobi pen kedanglok dongkamukam pen dumpreng ka cheleng asam mala atowar pi ari ari along se tame prekjam theng pia klim ke e asai tame deng pon lo Halapu ingdeng phokebra ke thom World Environment Day arani gatalon pon thu ajai me kedeng ponalong klim somara tuma phanta me drawing competition pedoponsi drawing competition along ke thek atuma phan ingwai pon pen nong 11 certificates dami pi bajar pon tangte
Pini labangso ingdeng pokebra kithom World Environment Day katalon pon amayalong upipia saisi kedeng ponma lapen thengpia klim ko ansi ke ponma lapen ko nat adim si ke sompon ma ranger bidyut pol rong hangpen pherangki atuma phan nang ke pachini dun alam the arjuponik tha Longnya program sih gede kan? Isi bang ada house mana school dak makam kalau tebak teragi doang school depan hotel atas school ang bang pen non itu mau participate dalam school kayak saya school baru lah drawing competition ini dak makam dating orang yang merel biasa langsung sih jadi bangun lah isi lo lapian laku pulang itu lah tangdep lah so orang tangdep nanti ini aku lah Sabgang tu dongkam ada itu asam malah tuar tu ada tuar hari website lo plantation of tribe plan Ilitum methangalong methanga dimalong botor bokan mesen me et nangji pulote thengpi thengprang arong ke pik nangji mate harche pik nangla lapen ilitum sitame thengpi thengprang kerai komji aphan abang putin tame arpudo lasi thengpi thengprang aphan tame ilitum raikom bek nangji thengpi thengprang le harche piklote ilitum along rialong botor bukan antame misen verji kusi DFO Bikram rong pipen pherangke atuma phan pachini pon lapen labangso ingdeng pokebra kithom World Environment Day ketalon pona mailong WKADNF amaipu Daniel Inghi lapen claim rapet arisang ho atum pen tami chitong dunsi ingdeng pokebra kithom World Environment Day katalon amen pen thing pia claim etun dongka mukam pen Vicky Be lapen hamran pen Daniel Inghi Karbi Anglong lai All Party Hills Leaders Conference amai phu jai ka tharpen angphun kerai dunver abang phu mate a bodyguard James Terang EPHLC arachari ke eprang ke wangjilang aphan thang kamathapon avelapen radaphan kerap thangta avi pupen EPHLC arachari aphan che okangsi BJP along kachepok dun lapen BJP rachari la anso se ke pang tang pon thuji aphan All Party Hills Leaders asok abui pangraisi BJP asok apuru ke papleng thu non malom chardun ron pen prek jama rachari atung BJP along kachepok duna sonsi wo signify clear ni let hot sadami birla sarada pathu aklamalong APHLC pen congress chingrum pet pen bangsuri si so se BJP along kachepok dun thu Bangso kachapok duna mailong James Terang pen kedamtang aporahut All Party Hills Leaders Conference arachari asongalong kedobom ahut alamthe radamai pialong kachethan ponke nili All Party Hills Leaders Conference asong maipu jai kathar along ningkan ko anpen lone nepen angphun keraidut abangpu bonta eprang kewang jilang teklem kedam aphan thangnat kemathawi Lapenilitum All Party Hills Leaders Conference aphan ke claim kedam kachapadu ko amlo ne bonta All Party Hills Leaders Conference amai pujai kathar pen thangnat nang rap thik thik anparta All Party Hills Leaders Conference arachari ke MLA kilik ahutsi jutkoklo athe APHLC atum ke kedotang atuma phan kache sortot kiplung tot ansi piniani jai kathar inut arjap long lopusi mayalong ase ke thepen ningje pong Halapu MLA Anparta CEM Dr. Tuliram Rong Hangpen Nangapachini Ponki All Party Hills Leaders Conference asong along James Terang at team Lapen Congress at team atum pen BJP along claim rapet nang pu ating si nilitum pen ding pon pa milo lapen BJP along ke abana kimi chepu pe pen kido mate kaduk kawe penta claim dam rapet pu pusi ningji pon James Terang ke hai alang to team pen ini PSLC pen Congress umpame CO pen BJP party along camera pet nang kubai no la pen nilitum dame alang tum James Terang kaya team atum ha
Honsing rong ha ki ma tum phan pet tum Congress la pe de PSLC tum phan lemra pe nang kusin punta deng ponglo ke bang jerni an tamen tum BJP party long ke kimia bana be tum chipu pe akimi nang tum ta pene jara puta long le de ji wala ma be lada ke la si BJP party long ke to ko be phanta isibet la pen lemra pe ji bangjoga dhoroma phanda tum ke plakle bangjo khai phanda plakle BJP party bang ke sonsi Karbi Anglong an suse ka paching thura sayang deng pen chenglo hemprek tami an suse ke hangji ka pang tang thek ji ban ning si pet pen eklai vet do pen sonsi ka pelong ji ma lai ka ching ti te than je ban si tin ka Anglong kai keta ka chisik la pen ka Anglong ka ching thu ji ban Hilson Rongpha report Karbi Anglong live Munidatum kido kithak kai kita ingsam jin atomon kilong ke thengpi thengprang along penta longpon athe thengpri thengprang jongsi avelote environmenta kahinu mate kavelo thengpi thengprang aphanta ili kang honpon akinang sotpu matha ponalong ke japon atum matha ponsi ilitumta India angkang pipen arni apharman thengpi arong ke e arni hot pondo lake wosik achekloni phai pho arni si claim ponlo lasun thak thaksi ladak elitum Karbi Anglong along sitame bangso sai claim dun bomlo lapen anparta ladak lakhai kora trok duabagri constituency ke parlo dulamara long sitame ovekimi youth association lapen dulamara Karbi students association branch atum sitame rural environment day talondun si Japujuri LP School along Thingpi Arong ke ASI Dengpon. Labang solong kachirab dun Japujuri LP School along Lo Thangbang lapen Lo Charlio Somaratum an sitami bangso sailong chirab dun lapen rong asar sitami bangso sailong chirab dun si aliralon pidun chulo. Lapen anparta kaike ningke menai abangpu Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tok bisitami bangso sai ang deng ke pachun ponji along chirap chitu dun pusi ovekimi youth association amai phupen chithan pontu lapen alangni phansi tame kachuro pajir pontu lapen ke isi itum people sipini laso environmental day dengnan kop mane ini ilitum along greeners nai athe years sang nai because itum laso atheng pi thengprang pe na joini silitum pini oxygen usitami tum kelong I lapen lang usitami kelong I lapen deforestation bote pini langnam lote itum along thengpi arong kipi balason etu khana hok lahai dulu kulati litum long akhisu usitami do po athe living things bote non thengpi nili tumalong nitum la so organization ke non akimilang matidi bonsitami nitum la finance ta bilang poi fisitami nituman yemsa nangaching hon dunpen alangli hin pen nituman finance lo finance pen si pini nitum dak dolamara long nitum labang so program nitum bipon long sarkulang Cooperative nasi padudun pot di cerolo nasi nilirong sating pirong ki pen ada ini nilita ni arong piglo Dolamara pen arjisun rongphar Karbi Anglong live Kidamdang wo signify clear ni Hill State Democratic Front T Hekpen HSDF amai phu abo halong krungting sai amai mate executive meeting amai ingni ponsi kewangji chitini phai near kebarni HSDF arachari kechengsi foundation day ketalonji aphan wo signify kri siarni kangdang amai mate joint extended kangni ponji aphan kacheparai pon Kidamtang MLA kilik ahud BJP along vote damde det nang po pupen MLA kilik along HSDF pen chepati dunlo. Sidame nilitum ke haidut un ebuki chini pa me sidame nilitum akemang mate HSDF akemang ke pachunji aphan ki Mission 2027 mate Surinira inkoda troxy MAC kilik henlo. La soprang HSDF Foundation nangle rocklo lasi
constituency tin ta ali ralon pen ke talon dun ji phan ka chi sik ka chi dang ji phan non ke wang ji wo signify crazier ni kang dang amai ingi pon ko Kitengsi HSDF Foundation Day GT ni pioneer ke bani hedung ke talon ji phan chi sik pon bomlo lapen labang so ke talon ji phan non ke wang ji wo signify crazier ni kang dang amai kang ni pon ji long constituency ko ra throk penta nang ka chitong dun edji phan pherang kya mai long pen pha pon lo halabang so ni constituency isi pen bangko ansi nang ka chitong dun ji ma langhai tami chirai pon ji an parta alu hi sarpo bang pho throk ka chop pha pon ji ta do pasi pherang kya mai long ning chi pon lapen non hejong Assam Assembly long MLA mate CEM Dr. Tuliram Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council Kichari pon Karbi Anglong arat akar I Article 244 alam the ki jaidun ki non ke wangji MSC kilik ka chepahai ji aphan chot a hokpet a hemprek ki hang mate kar I ulote ningkan krip ho nang ni lapen BJP atumta nang ke pivekji pulote ningkan krip ho an nang ni non ke BJP atum manifesto long amata hemprek ki PG po alam avelasi radatung manghudu nang ni pasi HSDF amai pu rajendi mung pen phirang kya thing ning je po ilitum ASEAN mate ke haipon rongkhang pen MLA tuliram rong ha ke hayalang li assembly long jaidun si radatung pinangan ni rong lu setala ke just MEC election kacepa hai ijia BD phanchot u asonsi tum thek pon lo ahok bet ahem prejong se atar I bino mote ningkan krep ho object na ke Hilson Rongpha reports Karbi Anglong live Karbi Anglong pen nongnam ka chethang klong inut ninggemesen abangphu malong timung non ki khibom Chokyola Town Committee Ward Commissioner la pen Ruwesini Production a CEO ki khibom ahin pen paterpi ponsi mate methang arong methang pen japon linsi phonglang pi ward number trok along thingpia klim ke epon nongnam ka chethang klong asong japo mate inut methanga khai longri long paraphan kachihon pik abangphu lapen khei lapen thorom plakple pin pen nilip ahawara long chot kalisi nijang Karbi Anglong lapen Karbi Anglong angkang along anivangta a junior lo kai ke radatum ason akisung ke photo maphan ke rap ke pajirtun aning ke menaya bangphu alanglita inudlo ahok alangli sai ka choklem aling pen ke long akhi phan thong kep anbak ke e phan mate po aphan ke arnam aphan GP po e phan ke methang aphan GP po lapen e phan ke rat atum kidok kisung ke pho aphan khidat pen ke rap ke pajir dunji aphan si panong pon pusi chini do lason kamatha thek asai ilitum along malong timung along charlie dunang akinang sotla World Environment Day ni methang arong along pen chengponsi thengpia klim ke e ahut kachitong dun atum hemari rong phar arong asar ajit rong phar khoya sing tokbi arong asar biren tokbi pangti kro arong asar anan kro rongkimi tiso arong asar haising tiso sarbura rongpi arong asar Lawrence rongpi longkoi ronghang arong asar longki ronghang lapen kaprek arong asar tu chitong tu labang sohut terem kro arong owe kimia tumaphan football ipum jersey set hemari rongphar arong owe kimia tumaphan cricket bat ball pangti kro arong aowe kimia tumaphan carrom board lapen sarthi ingti arong owe kimia tumaphan football ipum lapen kachetong dun atum anaphan Chokyola Town Committee Ward Commissioner malong timung arideng pen manpeng kachip ipon ang thek Karbia khai amana peng kedonai Karbia poho pi pajir pon api labang so amai misen pen pejin pon Bipod ma bulote litum labang so theng pierong pe se oxygen bendang lok kaprek hedi mithang eli munit tum alli aphan ke iltum aphan si bangso atheng pi
ke e posi bangso ke e pen hedi paman bai pu arni paman nak ne de dangji pipot ma bode so bangso thang pi li tum lang pe menangji asini tum pen da pulo rong sar damen kadu ba bisam ne bangso thang pi ke pare ngi phang unan phan bor ipo na pen muning buson arni nangle 2027 bangso June 5 arni lote bangso thang pin tum pining ke e penangana rong do setal song bong pen kon dong kere ingine muning ako nilitum nalitum pen ako peklang thlong po rong phara rong along la pusona program na ewan pi ilitum masar malong sar panstam e choro reune athei la kidam ta ninkan an bang la puson na program na kipita avelang alang li non uwe ki mi pen ilitum phan na kia pon ke mi pika kam lo pusi ilitum rong sar no pika lang phan kecil pipajir do lapen langsung saya non bangke alang li itu so bila tu mana organize abang alang li malong timu usaha alang li mana cuba parti lo lima langsung taksi rong malong langsung si develop nai ma lapen ke arong langsung si dah lo langsung si claim pun nai ma alang li nice pen ambil lo langsung along bodo ira pulpak na sini tumla arong kami ni KPA saya ni kan masih Joki hula pen Sonjit Kro la pen Koilamati pen Samson Inti Karbi Anglong Live Bokajan Municipal Board ke parlo Bokajan Supermarket along Karbi Anglong Ginger and Vegetables Traders Association atum chingki chethanpon adim donangji pu mathapon saihem kimi mate office kangpu ajaime kedengpon Lason si Molen Tokbi Maipu Karbi Anglong Ginger and Vegetables Traders Association pen kicharipon amailong Longsar Bongrung Kongchunbang Karbi Anglong Ginger and Vegetables Traders Association pen aluhi ke pachini pon lapen mai ke phalam the Maipu Mohen Tokbi pen jaipon Bangso mailong aluhi sarpo aman pen Sardili Bay Chairman Bokajan Municipal Board Chetong Dunsi Ribbon mate phita ingti ponsi arnam along ahirjume hangpi ponsi Saihem Kimi ing Pupipon. Jai Megalong Aluhi Amana Peng Pen Borsing Bay SGB Bormanthi area Horen Ingti Social Worker Jitu Phukon AJYCP Central Executive Member Waisong Terang Pen Kedanglok Karbi Anglong Ginger and Vegetables Traders Association Klembang Phi Atum An Man Peng Gedotum Chetong Don Labang So Pen Api Pirthe Warmon Arani Mate World Environment Day ke talon along pacheton dunsi thengpia klim Bokajan Supermarket arlo ke edun pensi World Environment Day mission pen talon dun thu ini hem tum sai hem kangpui lo aso along World Environment Day ta nili tum logote se talon pon lo tar mane Karbi Anglong Ginger and Vegetable Traders Association punili tum nale tum ta chini gi nili tum aru khon sini tum amahang pathek poning lo lasi pini bangke nili tum mathalo nili tum mina sai hem kinang sot hetan sinili tum theklong athe sai hem ka ve ka dure jone penil tum kisumana sai ki claim katiku sanil tum theklong lasi nili tum pini sai hem nili tum mina dunaing punil tum executive meeting lo tum resolution and pen laso teng pesi nili tum dak room isi en lo supermarket complex lo laten pini benke daksi Karbi Anglong and Ginger and Vegetable Traders Association sai amu akam an kiklem dak pesi pangcheng ko pusi Sangti hidipen presenterang Karbi Anglong Live Pirthe Warmon Arani pu Hok Ponsi Warmon ke Misenji Aphanpura Thing Piarong ke Epon Asonsi Greater Khatkhati Bazar Committee Amaipu Longsar Bongrung Pen Japonsi Khatkhati Thursday Bazar Greater Khatkhati Bazar Area Lokimon Dowan Lapen Rong Atowar Ari Malom ke Misen Awarmon ke Paduji Aphan Thing Piarong Rong Pharoisi Anbak Thing Piarong so Epon lo Adapor Phai Sirkep Apor Malom
Greater Khatkhati Bajar Committee amethang asai hema thengno long keter air hai hui pangthir pon depen thing piarong ki e pona jaime dengpon jaime galong lakhaing korai si Bokajan Abarim VDC Chairman Mate Khatkhati Sports Association Amaipu Rajbu Teron Chitongdun si thengpi arong edun la solong Greater Khatkhati Bajar Committee achunbang Sailendra Tokbi Social Worker Waisong Terang Bazar Committee Klambang Phu Sarchihon Tokbi Bazar Committee Klambang Phu Longsing Teron pen kedang lok penangan ke thekiding atum chetong dunsi thengpia rong ke e pen arong sedami ke pareng ejia phan kalana along arpu endun Sangti hidi pen present terang Karbi Anglong live World Environment Day along Pachetondun si Keroni 0 point along Thengbi Aklim ke epon. Greater Keroni Development Committee at Tumpen Keroni PHE along Chingrum Dunsi Pini Keroni Daily Market Mate 0 point along Thengbi Aklim ke e padopon. Executive Engineer Keroni PHE Ahinpen SDO Vikas Dipra Japan si World Environment Day aparman wo signify li arni thengpia klim ke e ke sompon ajame dengpon bangso sai ang deng along Greater Keroni Development Committee amai phuruka sentiso kongchun bang Rupes be atum cherap chetorun si nesen ben thengpia klim ke e ajame pechun pon thengpi ke e nangkok alam theke pir thelong thengpi lirsengsang dolote muni datum oxygen Abin ang nim awarmon long pon po lapen thengpi do o adim along lote arwe ke jang aphais dami budget jong se thengpi ave polote arwe se dami jangchi Keroni pen mohanteron Karbi Anglong live Thengpiarong kaharche pen botor bokan aphan mesen pu mathasi World Environment Day ni along pachetondun pen bithung rengthama BJP Mandal Committee atum pen tame towar piari ari along pregjam thengpi arong ke asai kedengpon Bithung rengthama BJP Mandal Committee amai phu tarjen langthasa Lems Chairman Mongol be Ward Commissioner Jitu Terang atum lapen claim rapet ari sangho tum pen Labangso Environment Day arani pachetondun si Dongkamukang Forest Range arlo Tumpreng Hawar along Jesemet Towarari ari along Thengpia Klim ke asai dengpondo Labangso World Environment Day arni kidengpon ajai megalong Karbi Anglong live pen ka humrid dun ahut Karbi Anglong live apherang ke athengno long nang kapachini dun ateng pulote botor bokan Misenangji polote thengpi thengprang henlo thengpi thengprang le jongsi kavelote botor bokan ke hingnolo lasi ingnam ke paru akam ke ilitum claim nangni labang soalar ilitum thengpia rongsi e thumuchot nangji athema thengpi thengprang pen henlo ilitum tomon arwe ke me ke long lasi ilitum abang putin ta thengpi thengprang e pik nang alak La lote ilituma phan ansuse botor ke mi dothu poposi Lems Chairman Mongol Belapen alang litum claim rapeta tumpen Karbi Anglong live athengno long nang pachini dun tangte beasang ho pen Karbi Anglong live atuma phan nang ke pachini dun alam the nang litum angton pen arju pon thutha World Environment Day labang suarni pachetondun si niltum bithung Mondol Committee hin pen thengpirong ke ASI pini Ladak party office adung pen lapu hospital anil tum ke pansi pini jengpon lana pipi thing pe claim si pon lo pen yang itu ladak do April thing pi amir do lapen nahor do lapen son taxi ni marong do ason kaprek thing pi varieties pangrum sinil tum epon Dongkamukam pen Wiki Bay Karbi Anglong live
Lakha Kep Hauraghat MEC constituency angkanggedo VDC asai hemalong VDC chairman kimi diorelect helapen members bangpho atumaphan karcho asai ding ponsi rongroop along sai ki claim kidam ponje pothak chingki jethan padokpon Hauraghat VDC asai hemalong non hejong ke pekpon VDC chairman diorelect heaphan karcho amai ke padokpon Bangso karcho amai along BJP is Karbi Anglong district committee claim bangphu Sarjing Tipen Kedanglok Hauraghat Mondal Committee Anparta PS along Klembang Phu Klembang Pilapen Penangan BJP Songja Atum Chitong Dun Karcho Amay along Hauraghat Angkang Gedo Rong Rup Arlo Kepaching Thur Ponji Aphanpura VDC Chairman Kimi Anparta Klembang Phu Atum Pen Prabjin Pen Rong Arlo Humri Damsi Sai Ke Klem Kedam Ponang Ji Asai Kedo An along Langchari Pedo Ponsi Saya Mo Ke Klem Kedam Ponji Aphan Chethanchimum Pedok Ponsi, VDC Chairman Anparta Ari Sangho Tumpen, Hauraghat Development Block along An Palikpon. Diorelect Heapan VDC Chairman Arpu Kipi Pona Putak, Alang Lihin Pen, Karbi Anglong Autonomous Council CM Anparta MLA Dr. Tuliram Ronghang Lapen, EM Anparta MLA Lunsing Teron Lapen BJP, East Karbi Anglong District Committee Klembang Phu Sarjeng Ingti, BJP Klembang Atum Anapan Kachoro. Pedopon. MEC Homostil VPC Chairman Nakaba Wangke, Timanga Pudama Tupnete, dan itu local ka Mama Sarjan Cita Dolo, Katangke, CM Sarjan, MLA Sarjan, Ajanisi, Military VPC Chairman ta Longlo, Lapan, Nilitung Kupima, Akam Jong si Wang, Ponoten, itu Kekem Kedampan, itu Kata Siglo, dan itu Lakadu member. La member pen chairman pen bang forward apa pasal bang fokai ta indi sibat alam pen sini tung keklan kedam ke ke mata itu kiri dinding nanti hello alam ke Dong Mukak pen Samsung Ingti Karbi Anglong Live Arohan Artist Guild Atum Pen Surhini Raingkora Truck Aningkan Award Kipi Amai Guwahati Uzan Bazar Kumar Bhaskar Natyan Auditorium Hall along Asamang Kangpi Penangan Sekelang Anat Kachapaduk Atumaphanong E Kipi Bajirpon Karbi Anglong District Aphan Ke Boka Janalong Kido Arogya Multi Speciality Hospital Ahempu Dr. Dipjoti Siam Aphansi Sekelang Kachapaduk Mate Keso Atumaphan Tangka Poisa Kadure Atumaphan Pusidami Kerapon Towar Dam Bomahut Pusidami Accident Haihu Chitong Sidami Adimalong Amat Sekelang Pon Pen Amithang Hospital Arogya Multi Speciality Hospital Bokajan Kalite Tebokhet Sekelang Adim Sita Apora Tengben Sekelang Pon Haihui Mesena Warsai Kipi Pon Haihui Ingsai Pon Thek Pon Longsi Alang Lipan Arohan Health Harmony Award Surhini Ra Inkora Truck Anong E Pipon Arohan Artist Guild Maligaon Atumpen Bharat Ratna Dr. Bhupen Hazarika Lapen Jubin Garg Kachikimo Amen Pen Rangoli Bihu Lapen Arohan Artist Guild Atum Break Jump Bihu Ketalon Ajamek Hai Hui Kepajut Aruni Phai Thong Kebarni Award Ki P Ani Lapen Karcho Ajamek Alongsi Arohan Artist Guild Assam Amaipu Dr. Dilip Natha Lapen Chunbang Dhiraj Pathak Arideng Pensi Dr. Dipjoti Siam Aphan Award P Pajirpon Sangti Hidipen Prozentirang Karbi Anglong Live Dilai Police Station Checkpost National Highway Thongkepra Truck 4-lane atowar P along Kaikiason Dilai Raikom Saikhi Atum Keton Kilang Pedopon Bomahut Ihum Registration Number Kave O Auto Dimapura Natpen Kevang Honte Meme Pen Kakurugdun Ahut Ke Ongdung Araki Ahormu Mate Kani Ke Patu Ponjoy Kene Ponlong Dilai Police Station Checkpost National Highway Thongkepra Truck 4-lane atowar P along Kaikiason Dilai Raikom Saikhi Atum Keton Kilang Pedopon Bomahut Ihum Registration Number Kave A Auto Dimapura Natpen Kevang Honte Meme Pen
kakuruk do na hut ke ongdung araki hormu mate kani ke patu ponjoy ke ne ponlong auto a passenger seat along ke patu adim selam pensi ke pon kachonghu kani plastic pen ke bor home cripli ando lakatu kawe lin cricket home society la pen hithialong ador lak trokebra phon bak 2G pusi rai kom sai khe tum pen pachini pon la pen kaching nang check atuma men la ke Muhammad Taj Uddin Muhammad Hafiz Uddin Faisal Uddin Ambi Hochem la pen Einok Pochem kadoka weta Manipur asor pusi pangthek pon bangso kani Manipur pen sikewan la pen Guwahati an ge pon jia phansi kati sik pon puta rai kom sai khia tum pen than pachini pon thu News report Karbi Anglong live Soching MSC constituency arlo polling station plikep Congress along kedo VCC vote committee mahila committee do an BJP along chepa okdun pupusi pherangke amai kangni pen pangdak pon West Karbi Anglong lakhapli Soching MSC constituency along kedamtang MLA kilik pen India Alliance along Indian National Congress atum APHLC mate All Party Hills Leaders Conference pen ke pajir po pen ke claim ke damrap akisung ke dokok ajok ke remdun par ipratlo Karbi Anglong Autonomous Council along BJP a sarkar ke chari mesen theklong si Soching Mondal Congress Committee amai phu jensing teron pen jalin si Karbi Anglong Autonomous Council ke chari CM an part MLA Dr. Tuliram Rong hangalong damsi SMCC abitung pen BJP along chepa oktunlo Puthot Soching MSC constituency arlo polling station plikep adim along Village Congress Committee Vote Committee Soching Mahila Congress Committee abitung pen Karbi Anglong Autonomous Council MSC Hetsing Rong Parapan lapen Amri MLA Dr. Habiti Ronalong BJP kachepa okdun asai deng po puta SMCC amai phu jensing teron pen pangdak pon Tangte SMCC amai phu jensing teron lapen SMCC kongchun bang Brimington Hanse pen alam the arju ikta Yelitum BJP along chepa okdun lo lapen ke isi BJP aphan ke mesen ke theklong adim nelitum lahelo number 1 bangke kedamtang Kongres temtaningkan krip ho nang cari lo lapen SDC temtaningkan krip ho nang cari lo hempre ke farman pu loksi jakpon lo lapen ke Kongres temtaningkan krip ho hempre ke phan nang ki pigi pulote halasota tribolingin lo stap in edap Dr. Habi ki hai stame nitum phan tame unan mangke nang lang ponpo la pen arang tum Karbi Anglong same ko anne kam kimi claim kon ji pusi nitum ningthi athe alang tum Dr. Habi tiron alang ta inut ki thek ser a Dr. amunit lo ki thek ser bang pulo Hamren ben Daniel Linghi Karbi Anglong live Songkiri Tiso SVKV All Assam Open Taekwondo Championship Surhini Raing Kora Trokalong Adun Thu Mate 2nd Division Anong A Kachapalong Dun Lakha Sirkep Amreng Constituency Jirikindeng Pen Kahilo Kilometer Trok Tasing Arong Amekar Vidya Singh Tiso Lapen Achor Serli Ingtipi Atum Asopo Klengsi Songkiri Tiso Artaningkan Krisi Kedam Tangani SVKV All Assam Open Taekwondo Championship Surhini Raing Kora Trokalong Adun Thu Anong Ikachapalong Dun Si Jirikinding Awhawar Arat Lapen Api Apo Aphanong Me Kewanpi Lapen non Kevang Jilang Along Sitame Songkiri Tiso Kachapati Dunji Aphan Chisik Chedang Pon Bom Luputa Nang Pachini Dun Thu Lapen Api Apo Sitame Lapuson Taekwondo Championship Surhini Raing Kora Trokalong 2nd Division Anong Ikachapalong Dun Take Apot Aningarong Chipipon News Report Karbi Anglong Live
Adoi ahoy ke paking bonji aphan pilar ke sompon thuji alam anke high level along si chingki chingwai pedo ponpo bonta pini penke ningkan isi katiki akhiti anke cho e cho somlongpo Dr. Tuliram Rohang West Karbi Anglong District Hamren Rong Sopi pen kilometer thongke bra phosu se kahelo West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoy long Aningkanwang hidi soke roda hut anparta Meghalaya anathu MDC kilik kibi apong tin hur ke chodut tapat pen lapang up lapen langkeroy khanduli adim an monsam ke padoji aphan Meghalaya pen Karbi Anglong Autonomous Council ke charia bitung lapen MLA do an chetong si tapat an palidam halapu West Jantia Hills District Meghalaya penta ke ongdung armu nang chingrum dunsi RD dojot amai ingni silam rai dengpon adu ya hoy ke paking pilar ke som ke pahino pen puthot ke sompon thuji akam do an kapechokji an parta rongarlo arat kachingki kachingwai pen chotke pangsamun elasi mesen ke me ke pechok ji aphan ke Assam la pen Meghalaya Chief Minister atum angbong si chingki chingwai pen peking ponpo lasi ke wang jilang ani lahin rong berong thak ka bohong ke pavide ji aphan kachuning ripen misen alam rai ripon West Karbi Anglong tapat pen tami kisung ka chetong alam la pen aphong lapangap anathu pen bidi kanglim jakong horang pen nangkithur alam chethan ringti bangso maya long pen Meghalaya pen Deputy Chief Minister S Dhar la pen Karbi Anglong Autonomous Council CM anparta MLA Dr. Tuliram Rohang atum pen lahin kache bohong ka pavideji aphan kache kroi alam the than piklar tekang adun thu la bangso maya long MP Amar Singh tiso Karbi Anglong Autonomous Council CM la pen MLA Dr. Tuliram Rohang Amri MLA Dr. Habiteron, Haurakhat MLA Lun Singh Teron, Bokajan MLA Surjo Rongphar, Dipu MLA Niso Terangpi, Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Avijit Kro, EM Rina Terangpi, Kachirong PP, West Karbi Anglong DC Priti Kumari IAS, WKA SP Dinesh Kumar IPS, Meghalaya Deputy Chief Minister D Dhar, WJHD Frederick Roy Kharmongor IAS, Additional Home CS Assam Ajay Tiwari IAS, West Jantia Hills District SP Joypal Singh Dhar IPS, West Jantia Hills District DC Abhinav Singh IAS, West Karbi Anglong SP Dinesh Kumari IPS and part Karbi Students Association pen akaprek hampang asong do an chitong dunsi RD dojot amai ingsam jin pen ingnipon sit lamrai dengpon Tangte ang tonalam the Karbi Anglong Autonomous Council ke chari CM anparta MLA Dr. Tuliram Rohang la pen West Jantia Hills District S Dhar pen la pen Karbi Students Association Central Committee amai phu budho terang atum pen ke thanalam the nanglitum arjuponitha Interstate border alam sila aji cerai lo itum dar jat itum atlem lo po bang alang hala tum lo itum kipi gali sa la tum aprang pen daga Karbi tum long le jor det lo aso ke jor marsi atum kitina jo klem la sini tum handa long po bang long po la sini tum bang ke non bang ke parliament solution ji phat parliament peace phat parliament solution pas inter state border la soda ite tum ke lada ke एक इंची ता मेघालय भांतिते इन तुम नु तुखाय बांदुरिया ददो लापेन इतुम नेचुरल बांदुरिया ददो कि पिजालाम क्या बे सेता नितुम के पिनी बागे चेक्रो लटा नितुम खाना दा बीपो यूनिवर्सिटी स्टेट यूनिवर्सिटी दा बीपो लेबेन जेएनबी स्कूल दा नितुम दा बीपो लापेन के दा के नितुम जाता नितुम दा इलोंग पो बांग केम लोंग पो It's my pleasure so I would like to thank the officials from the government of Assam side and also the officials from the government of Meghalaya who are present in the meetings along with the SP and DC from both sides of the districts. Also, I would like to thank in particularly the people of Tapat village and the people of Lapungat village. So, and all the MP from local MP and MLAs, MDC, all those important people from Assam, they have been with us today. So, we have come to the conclusion, it's a very, very fruitful discussion, and we have come to the conclusion that
peace should be come back in this area like before. And we had agreed that, and we are very, very happy to announce that both sides of the village, so they are agreed to the decision of the government, which has been put upon to the meeting. So the cultivation from the Lapanga people, they will start from tomorrow regularly as before. And yes, it seems we have to respect their willing and their idea about the villagers, so they will agree to go for the seasonal crop from both sides. No one should stop. So from tomorrow, peace will come back in this area. So I'm very, very thankful to all the officials of the government of Assam, and especially this council of Karbi Anglong and the official from Meghalaya and also the HSDF from Hamran Ben Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Ningkaning koi aphi Sildharampur Horitaro Arong Ketherong Piarong lapen tebok terai arong arat dengaung lem salong an sang lapen ason ahormu kachodeng dun ji aphan kahilo pen ajok akisung kachetong nang aputhak tebok het kedo Horitaro arong alang litum agodown along pen ration card asang kachodeng dun thulong aputhak kachuru pajirpon. Dengaung Multipurpose Cooperative Society Lems atum Horitaro arong along kikim go down a hemalong ningkaning koi aphit pini sang kironpon. Chethana me MS Dengaung Lems atum ningkaning koi so se aprang Horitaro arong along go down a hem kimponsi Dengaung Lems ke parlo Horitaro arong kethirong piarong pangdanglok tebok terai arong aphan Ningkaning koya prang ration card ke doa tuma phan sang la pen ason hormu pipon bomlo. Bonda kupinye akatora pen ajok alang letum aphan Dengaung Lems ansi ration card pen sang la pen ason hormu ke longdun ji aphan damnang koklo. Bangso puthak Mahamaya MAC mate MLA Lunsing Teron aphan kachuning ridu na ting pen puthot MS Dengaung Lems chairman Sorot Teron anparta BOD members do an atumpen chingki chethan petepsi ningkaning koi so se aphi pinian labangso go down a hem ration card asang pipon thulo labangso long Horitaro arong ketherong piarong Sildharampur arara tumpen tebok het ration card asang kachodeng dunlong awarsai kachelong thu aputhak Karbi Anglong Autonomous Council CEM anparta MLA Dr. Tuliram Ronghang EM anparta MLA Lunsing Teron Dengaung Lems Chairman Soroteron anparta BOD members atumaphan ningkang samthektik kachoro pajirpon. A board atum apen a chairman alang itum handa kiro pipar peglo alang litum chipit duksi nilitum aphan kidam kewang kisung nang chinisi nilitum a hem hong thualong nang kewan pidiat penapot choro par peglo nasila sonak thasi non kewang jilang an sitame ladak nilitum aphan nang kewan pibiar je phasi nilang itum kaduga vetum phan stame aleng thedum phasame chuning rila lapen la rong ke the rong dilar ke dam de braghai dilar kidun de edon doni do lapen ke hala Sildharampur ta sabo ke te bok do chat Sildharampur ta la dilar long ke dam de tum dolang pak toksinar ke bakar dolang la sila dak se hang pon der lo nilitum aprang kedam tang ke lapuson si Dengaung ha baralong si nilitum sang he hui setami chu endun bomlo te bon setami nilitum la jitu pining lapuson si jitu la members akimi jitu la lem salong ke klematum alang litum makamatha ke mi penapot la dak ni tu magudamalong dak Horitaro rong agudamalong si nilitum phan sang batahinia poi pen nilitum phan dak kipipon pangcheng pon lupini pen Dong mukak pen sem singing ti Karbi Anglong Live. Lakhaing kora trok Duarbagri constituency angkang alo lakha pharoi sira sirkep hawar ke hat LAC ke parlopon diring Sivoram terang arong amikar Karlitang longki ingti achor sangpi kajok terang pia hin pen Karbi Anglong Autonomous Council Kechari pon pen man kido Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang EM Richard Tokbia tumaphan kerap kachor hang pon Lasonsi non kido bom BJP sorkar atumki kido kela kaphan kanghon kangjin sopen kirap ke pajir pon lok pusi niphanta kanghon kangjin sopen nangra vek tha pusi tuning ripadik krimlo lapen halapu amun pia kleng ahin pen setami CM Dr. Tuliram Ronghang lapen anpartami ladak MAC
Anparta Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tok biatuma phan nangrap pivek thapusi pherangke atuma thengno longpen chuning ripi pontu Athe kedam tanganta BJP arachari asong atuma phansi vote sitami pi igwerlo pusi lamthe chepaklangpon lasi kanghon kangjinsu pen nangrap vek thapusi latum nimun mun sitami chuning ripontu tangte alang litum pen kaningje lamthele non nang litum angton pen arjuponik tha Kleng ti kya hem bang ke a hem bangela hello hem bang ti ko pya hem nain te inti hem do inti hem di tela nani lo hai ben thai gi man lo hai ni lo hai men ke ni longking ti tela nani ni pien ben bang ni men bang ke ka jote rang ti ya terang la sini di hin pen bang ti la sar Richard stock bi tuliram rong hang sorjo rong phar la hai tu ni tum hanang ke rap do ji ma ka chong hong pin an so bo sor ke running thola ni pi he ake ni su ko an ne bai pen ka chin ko la ta alang tu nang ke rap ma sini di thailong me det lu mane to mane bang di nang rap do ta hai ko lo ni li bang ke ning cha kha lo ning ching sam ave rap ki thailong le tang ke lo ko Anglong alang di News report Karbi Anglong live Lakhain Korapho Nilip MSC constituency ke parlo Chokyola Ahawaralong Jongpha Rengma Rongpen Sarihuti Borpung Tarapung Kacheleng Atowar Arialong World Environment Day Arni Pacheton Dunsi Asonason Thing Pia Klim ke Ajaimek Pichun Pon Nilip Ahawaralong Thing Pia Klim ke Pon Chokyola Police Station along Pen Chengsi Jongpha Rengma Rong Sarihuti Borpung Tarapung Kacheleng Atowar Suding Thingpia Klim ke Padopon lo Laso Jai Make Padopon North Eastern Silonijan Forest Range ACF Pronopteron Society Against Anti-Social Activities Amaipu Mirjing Rongpi Dihin Chunbang Elibert Tiso Karbi Unemployed Youth Association Amaipu Moseteron Karbi Students Association AIKSU UKYA Lapen Bogijan Account Submit Officer William Terang Lapen Ari Sangho Tum Kadukawi Chilang Pet Pensi Thengpi Aklim ke ASI Misen Pen Ding Ponlo Lapuson Chilang Pet Pensai ke Klem Pon ke Pini Hanlo ke Chengsi Apong Loputa Chethan Ponsi Chinigo Halapu Social Against Anti-Social Activists Amai Pumir Jeng Rongpi Inut Rat Atum Akisodet Ahut Mekri Meglang ke Pohut Anta Kaike da Kirap ke Pajirdun Aning ke me Abangpu Uta Pachini Pon Perangki Athengno Lamthe ke Jaipon ke Nilip Ahawaralong ki du ke sung ke Phodo An Atum Aphan Chirap Chitodun Nang Thengpi Lapen Nilip Ahawaralong ke Paching Thorji Aphan Kadukawe Chirap Rapet Ben Lapen Thengpi Aklim ke Echot Kalira Kadukawe Arat Atum ta Thengpi ke Phangno Inton ra Alira Cham ke me Aphan Lapen Thengpi Jongsi Ave Lepute Tirthe Monit Atum Rengun Puki Ilitum Kadukawe ta Chini Pamelasi Thengpi Aphan Inghonangji Puta Than Pachini Pontu Son Bensi Kimisenji ma Pansi Tumasong Kadukawe Song Tum Bensi Ki Chethan Bensi Aso Teng Bensi Wang Bom Nam Bompo Lapen Prejam Aside do ansi tami tum non ke wang jer ni pen ke klempon rapet bu ni tum song dorom ji pupe ching room pen si tum klem bam pon pu lage non pini pen ke pang ching polo non ke wang jer ni pen Koilamati pen Samson ingti Karbi Anglong live Tang te pinia ta babirta ki lapuan si kang ton paniklo